Long lukautim yu yet na famili bilong yu long sik coronavirus o COVID-19, yu mas mekim ol dispela samting. Wasim han bilong yu olgeta taim wantaim sop na wara em i ron long em. Wasim gut inap long 20 seconds. Sapos yu gat hand sanitizer, klinim han bilong yu olgeta taim wantaim dispela. No ken kus i go insait long han bilong yu. Olgeta taim yu mas karamapim nus na maus bilong yu insait long han skru bilong yu taim yu kus. No ken holim ai, nus na maus bilong yu. No ken raun o stap tumas long ples we planti manmeri i save bung long em. Sanap longwe tasol long ol lain na tok halo. No ken holimpas o sigan. Wasim na klinim antap long olgeta samting yu save holim klostu klostu o yusim planti taim. No ken kisim o givim hap buai, daka, kambang na sumuk long narapela. Sanap longwe liklik long ol narapela lain inap long 1.5 mita. Sapos yu stap long ples we i hat liklik long yu stap longwe long ol narapela lain, yu mas werim face mask. Werim face mask gut long karamapim nus na maus bilong yu. No ken werim nating nating olsem. Taim yu werim face mask, no ken tasim. Sapos yu tasim, orait kwiktaim yu mas wasim han bilong yu wantaim sop na wara, o klinim wantaim hand sanitizer. Long klinim mask, rausim gut, putim insait long sop wara longpela taim liklik, rinsim na draim long san. Sapos yu sik, stap tasol long haus, no ken raun nabaut. Sapos dispela sik em kus, sotwin, na yu pilim skin hot, dispela em ol sain bilong COVID-19. Yu mas ringim COVID-19 hotline long 1800 200. Sapos ol tokim yu long stap yu yet, longwe long ol narapela lain, yu mas mekim kwiktaim. Mekim ol dispela samting olgeta de. Produced by the National Film Institute and brought to you by the PNG government and UNICEF, with support from the European Union.